teeme ühe lihtsa podcasti, saate. Nii. Ja selles saates teemaks tulevad. Kes on mul praegu külas? Ja mis edasi saama hakkab? Nii. Tähendab, kes oli külas? Rääkisime ühest mängust. Ja kuna ta arvutimäng ei ole, siis ma temast mängulatesse seda ka ei pane. Mäng selline on üks veebile, kus sa saad kirja panna oma nii-öelda tugevused ja nõrkused ja igasugused asjad. Täna on 1. juuni. Suvi algab. Õigupoolest kalendri järgi, kuulite järgi, algab kuufaatsite järgi, algab suvi alles juuni lõpus, 23, 24, kui sa vitsi algandis. Ka minu suvi on alanud juba paar päeva tagasi. Kanepiosa teetavasti pole mängusaadet ammu olnud. See on varsti tulekul. Siin saadet on pausi. Varsti tuleb teetavasti roherikkusalles oli kanepiosa, kus tõjutub kanep. Kanep on väga kasulik taim, nagu välja tuli. Ja ämblikud on väga kasulikud loomad. Ämblikud ei ole putukad. Ämblikud on lihtsalt ämblikud. Ämblik on 2 jalga rohkem putukatel. Ämblikud on 8 jalga putukatel, on 6 jalga. Okei. Aitab bioloogiast, zooloogiast ja kõigest muust. Teoloogiast, geograafiast. Matemaatikast, bioloogiast, matemaatikast, geograafiast, geoloogiast, zooloogiast. Mis veel on olemas? Eesti ortograafia. Pornograafia. Oi, see ma pean siia panema exhibility content. Okei. Aitab. Teeme ära. Ära tegemise laul. Miinus miljon. 5 miinust. 5 miinust on miinus miljon. 5 miinust ei ole tegem miinus miljon. 5 miinust on bänd ja miinus miljon on kaks jutuga. Ja näiteks miinus miljon on 2. Ja need kuuluvad omakorda ühele teisele inimesele. Kas kuna kambu neid tegi? Siis kui YouTube noor oli, tol ajal tegi kuidagi 2005, umbes 2004. Siis kui YouTube oli alles tekinud, praegu ta miljonär läheb YouTube raadest, käib reisimas, teeb endiselt videoid YouTube. Aga nüüd siis inglise keeles, kunagi oli need eestikeelsed miinus miljoni videod. Miinus miljon nägev end aeg on legaliseerida kanep. His on citizens from us. Aeg on legaliseerida. Kapten Suusu roheline. Rohelised teavad seda kanepi asja. Põikudasse mine päästa.
on turha pea hoida kanepit legaliseerida. Aga õige, et kanep on vaja legaal, kes kuret on kapten suusu. Ma tean küll, sulle ikka ei smaelduva Aserbaidžaani juurtega Eesti kodanik. Eestimaa roheliste esimene. Rohelised on üks kõva partei Euroopas. Eestis nad ei ole. Põhja-Euroopa kantis on küll. Skandinaavias on kõva partei. Soomes, Rootsis, Norras, Taanis. Aga mitte Eestis. Eestis on kusagi näha jäänud. Kapten Suusu, rohelised. Rohelised on tegelikult Eestis teine partei ka. Tähend Eestimaa rohelised, vaid ka Artur Talviku loodud elurikkuserakond. Life Diversity Party. Estonian Greens. Life Diversity Party. Inglise keelse nimed siis nendele. Arendame elurikkust. Toetage elurikkuse erakonda või Eestimaa rohelisi. Täna. See on kõik. Vaik poliitreklaam vaja juurde. Okei. Ma olen Eli. Väga kõva Eliga ruumis. Kuulsite? Kas te kuulsite? Kas te ei kuuria? Kuuria on täitsa putsis saade. Räägitakse. Kuuria on nii putsis. Tere tulemast. Ma olin täna putsis. Ma olin eile putsis. Kõi. Nägin, kui sa putsis. Sa putsis. Selline asja oli teleekraanidel kunagi. Siis, kui kanepi tuli. See on -1 miljonit. See on ka -1 miljonit sees. Täitsa putsis. Eesti YouTube on surnud. Üks uus osa ja teine on. Aega on legaliseerida kanep. Ja -1 miljon on kadunud. 10 aastat ei kadunud, nüüd tuli 8 aastaks tagasi ja kadus selle ära. Täiesti putsis. Okei, ma sõber, kes siin ei jõudnud teha mängu saadetaga. Kõikuks võinud. Aga ei teinud. Ei teinud, siis ei teinud. Mis see lükka? Tehnoloog saade ka ei teinud. Tehnoloog saade tuleb varsti. Mängusadega. Saated. Oi. Aga olgu. See on nüüd kõik. Ma lõpetan. Head aega. Jälle üksin. Nii kuute. Pidati. Ma ei oska öelda, mis sa siis oli praegu. Igatahes. Mingisugusse lahtrisse seda saadet ei saa panna. See on mingi täiesti suvaline saade. Täiesti suvalise kellaajal. Täiesti suvalisest seadmest. Täiesti suvaliste asjadega. Lihtsalt üks saade, mille tegemiseks ei ole vaja vahendeid. No ja, podcast tegemist üldis pole vaja üldse vahendeid. On vaja ainult ühte asja, mis salvestab. Heli vähemalt. Võid ka videot teha, siis tuleb juba videokast. Mis on ka üks podcasti varme. Ja on vaja ühte saada, mis salvestab korralikult heli.
see on vaja kohta, kus see ülesse panna. Ongi kõik. Võid ka video salvestada. Ongi see, et see, kas ei on lubatud podcasti vormis, formaatis, siis tuleb muidugi video kastaga. Oh, keda suvitab. Kas podcast videokast muidugi? Aha, podcast on eestikeelne termin. Palun kasutage seda. Taskuhääling. Okei. Head aga, jälleks ka kuute videoti. Tšau. Näete muutes podcastides. Can you hear me, SOS? Help me put my mind to rest. Two times scared of connecting low. Pound of feet and the bag of blow. Dum dum, I can feel your love. Pulling me up for the underground. And I don't need my drugs. We can be more than part-time lovers. Avicii, SOS. Võite kuulata. Kas minu SoundCloudist? Cookie Play Studios. SoundCloud's Cookie Play Studios. Või siis kuulake originaali. Ta on siis minu cover seal. Aga või siis kuulake originaali. YouTube'i vange Avicii. Avicii. Ja kirjutage juurde SOS. SOS. Nagu hädaabi signaal mere peal. Ja ma juba ammu mõtlen lõpetada nii, et nüüd ma siis lõpuks lõpetan. Ja lõpetuseks kuulame sellist laulu, nagu on...